Wal muradu bil ilmi al muqaddami alal ibadati. Sè maksod kalabân ilmu yang didahulukan daripada ibadah, panèka al ilmu alladzi yuraghibun nasa fil akhirati. Èngghi panèka ilmu-ilmu sè malebur dâ' ka akhirat. Wa yuzhiduhum fid dunya, bân sè ta' malebur dâ' ka dhunnya. Au yu'inuhum ala suluki thariqil akhirati. Otabâ ilmu-ilmu sè nolongin kaangghuy ajhâlânin jhâlân akhirat. Dunal ulumi allati tazidu bihar raghbata fil mali wal jahi wa qabulil khalqi. Bânnè ilmu-ilmu sè sajân malebur dâ' ka arta, sè sajân malebur dâ' ka kadudukan, sajân malebur dâ' ka kaparaddhuwân, sajân malebur dâ' ka ètarèma bân makhluk, bân manossa. Kemudian bâdâ kelompok orèng sè muta'allim, orèng sè ajhâr, orèng santrè. Èngghi panèka orèng-orèng sè al-qasidu bit ta'allum wajhallah. Sè è dâlem ajhârrâ panèka namong karana ajunanèpon Allah. Maka orèng sè kellas macem panèka, sè palèng utama èngghi panèka ajhâr. Ètèmbhâng bân sibuk kalabân dzikir, ètèmbhâng bân sibuk kalabân kalakowan-kalakowan sunnah, lebbi fokus ajhâr. Namong kaangghuy ajhâr panèka kodhu ditopang kalabân wiritan-wiritan sabbhân arè. Sabâb kalabân bânnya'an dzikiran-dzikiran panèka bhâkal sajân bânnya' ngaollè pangonèngan-pangonèngan sè èajhârraghi sareng ghuru. Fadzalika a'wanu lahu ala ma huwa bisabilihi. Sabâb kalabân mabânnya' dzikir, orèng panèka lebbi tertolong, èbhânto bân dzikir panèka kaangghuy ngaollè èlmo-èlmo sè lebbi bânnya'. Apa-napa marghâna ma' lebbi bhâghus sibuk kalabân ajhâr panèka? Bagi orèng sè kellas muta'allim, dhâbuèpon Ka'bul Ahbar, "Lau anna thawaba majlisil ulama'i bada linnasi laqtatalu alaihi." Jhâ' rèng ghânjhârânna panèka sanget rajâ, jhâ' sakènga orèng panèka onèng dâ' ka ghânjhârânèpon majlis ulama, ghânjhârânèpon orèng ajhâr neng majlis-majlis ulama, maka orèng nèka niscaya bhâkal rebbhu'ân sampè' arang-taperrang, sampè' salèng patè'èn. Dhâri rebbhu'ânna panèka, "Hatta yatruka kullu dhi imaratin imaratahu." Sampè' orèng sè andi' kapegawaian ngambuwâghi kapegawaiannya. "Wa kullu dhi suqin suqahu," sampè' nèngghâllaghi market-marketta bagi orèng sè andi' market-market, nèngghâllaghi pasar-pasar. Èpon Sayyidina Umar nyambi dhusa sè bânnya', padâ bân dhusana, padâ bân rajâna Ghunong Tihama. Sèng la ngèdingngaghi pangajiânna orèng alèm. Anèka pas andi' pangatako', pas kenceng atobhât. Maka dhâggi' panèka tèng ampon lastarè pangajiân, orèng panèka ampon la èsapora dhusa-dhusana sareng ajunanèpon Allah. "Wa laisa alaihi minadz-dzunubi syai'un," tadâ' dhusana pon sama sekali. "Fala tufariqu majlisal ulama," maka sènga' jhâ' sampè' sampèyan panèka nèngghâllaghi tempat-tempatèpon ulama, pangajiân-pangajiânèpon ulama. "Innallaha azza wa jalla lam yakhluq ala wajhil ardi turbatan akrama min majlisil ulama." Sabab Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak menciptakan di permukaan bumi, tidak menciptakan tanah sè lebbi molja ètèmbhâng bân majlisèpon ulama. Artèna neng pondok-pondok pesantren, panèka majlisèpon ulama. Ka'dissa' tempat sè palèng molja. Tadâ' neng bhumè panèka tempat sè palèng molja alebbiyân bân majlisèpon ulama. Èngghi panèka tempat-tempat di mana agama panèka diajarkan. Hudur majlisil ilmi yukaffiru sab'ina majlisan min majalisil lagwi wal la'ib. Hadirin majlis èlmo, panèka bisa notobhi dâ' ka-70 majlisèpon en-maènan sè napa nyamana sè sia-sia. Pas bâdâ polè kellasèpon orèng panèka, kellas orèng kerja, orèng alako, orèng akasab. Karana abâ'na panèka bhuto dâ' ka kasab kaangghuy kaluwarga-kaluwargana. Sè ka'dimma orèng panèka ta' bisa kaangghuy nèngghâllaghi kaluwarga è dâlem kabâdâ'ân lapar. Maka panèka entar dâ' ka pasar-pasar, sibuk kalabân kasabèpon. Nèka ta' apa-napa, coma jhâ' sampè' ngaloppa'aghi dâ' ka dzikir ka ajunanèpon Allah è dâlem kasab. Alla yansa dzikrallahi fi sina'atihi bi qalbi. Jhâ' sampè' atèna panèka kaloppaèn dâ' ka enga' dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. È bâktona panèka akasab. Bal yuwazibu ala tasbihati wal adzkar. Bâli orèng panèka menyibukkan diri kalabân maca tasbih, maca dzikir-dzikir, wa qiraatil Qur'an, maos Al-Qur'an. Sabâb orèng akasab panèka ta' lang-ngalangè dâ' ka maosan-maosan kasebbhut. Tèka sambi akasab sambi maca tasbih kan bisa. Sambi kasab maca dzikir kan bisa. Sambi kasab maca Qur'an kan. Mon ta' bisa maca, teppa' neggu' Qur'an, ta' bisa neggu' Qur'an, ghi baca sè apal-apal saos. Mon jhâ' bisa. Kalabân tanpa Qur'an, ta' osa Qur'an. Mon jhâ' bisa maca neggu' Qur'an, sambi neggu' Qur'an. Syariatèpon Allah, ala wifqi syar'i, sè nyocokana dâ' ka syariat, dâ' ka aghâmana Allah. Wa qasdil ikhlas, bân paikhlas karana Allah. Bagi orèng semacam panèka lebbi bhâghus ètèmbhâng bân awirid. Sabâb panèka ampon la kerja kaangghuy kamaslahatanèpon ommat Islam bân kaangghuy kabhutowan-kabhutowan ommat Islam. Lebbi bhâghus tèmbhâng bân awirid. Nèka sè WA nèka anu. Silent. Sè lèbât nèng WA nèka nyo'ona silent. Boh, nèng kalèro nèka polè. Apa kalèro? Kalèro channel ghi' buru nèka. Bâdâ polè orèng panèka sè nyèttongngaghi dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagi orèng semacam panèka, ghânèka sè palèng Orèng sè ahli tasawuf. Sè samporna èngghi panèka èsartaè kalabân amal, èbhârengngè kalabân amal. Bân ikhlas è dâlem sadhâjâ parbuwâtan, ngèrèng Al-Qur'an, sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam, Al-Qur'an bân hadis-hadis Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sesuai kalabân cara-caraèpon ulama salaf. Ta' èkowasaè kalabân hawa napso, ta' èkowasaè kalabân arta, ta' èkowasaè kalabân pangaterro-pangaterro dâ' ka dhunnya. Orèng sufi panèka orèng sè andi' èlmo, sè ngamallaghi èlmona kalabân ikhlas nèka sufi. Sè ka'dimma orèng sè sufi panèka sareng ajunanèpon Allah èberri' kepahaman-kepahaman è dhâlem aghâma bân rahasia-rahasiana ibadah sehingga senneng alako ibadah dâ' ka ajunanèpon Allah bân berrâ' manabi ta' alako ibadah dâ' ka Allah. Orèng sè ta' sufi panèka berrâ' manabi ibadah. Mon ta' ibadah nyaman, senneng. Mon orèng sufi sabhâligghâ. Mon ta' andi' kegiatan-kegiatan sè manfaat, nèka ta' nyaman, ta'? Arassa salekko. Manabi ampon la abâ'na panèka kerja kaangghuy aghâma, lebbi bânnya' kerja aghâma sajân senneng. Nèka sufi. Sabhâligghâ orèng gelandangan-gelandangan sè ta' andi' èlmo bân amal. Nèka sè palèng arassa senneng manabi ghun kan-ngakan sè. Inti daripada tasawuf èngghi panèka akhlak sè bhâghus. Lebbi bânnya' akhlakka, lebbi tèngghi tasawuf nyaman. Èkaterraghi dâlem kitab Al-Manhajus Sawi. Hakikat daripada akhlak è dâlem tasawuf anèka bâdâ tello'. Pertama, kafful adza, nahan dâri aghânggu ka orèng laèn. Dâri nyakè'è orèng laèn. Nèka intinya. Yang kedua, aberri' kabhâghusân, badlun nada. Aberri' kabhâghusân ka orèng laèn. Orèng nèka dermawan, suka membantu ka orèng laèn. Kemudian jhughân talaqatul wajhi. Talaqatul wajhi. Èngghi panèka wajah yang berseri-seri, ajir mowa, ramah tamah dâ' ka orèng laèn, ta' kasar ka orèng laèn. Nèka kaangghuy kellas sufi. Kaangghuy kellas wali, atèna nèka soccè. Tadâ' iri, tadâ' dengki, tadâ' kebencian, tadâ' kebâjhi'ân ka orèng laèn. Nèka kellas wali nèka. Kemudian, sakhawatun nafsi. Abâ'na nèka dermawan, lapang, kenceng ari-berri' ka orèng laèn, kenceng memaafkan ka orèng laèn. Kemudian akhlak sè bhâghus nèka dasar utama dâri sadhâjâ kabhâghusân-kabhâghusân èpon orèng-orèng wali. Orèng wali panèka nèro kadermawanan èpon Nabiyullah Ibrahim alaihissalatu wassalam. Kasabbhârân èpon Nabi Ayub, kasederhanaan èpon Nabi Musa alaihissalatu wassalam, kazuhudan èpon Nabi Isa alaihissalatu wassalam, ngarassa bhuto dâ' ka ajunan èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagaimana baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun dhâggi' nèro-nèro nèka ta' ghellem bâdâ. Nyaman la tiruan, ta' ori. Dhâddhi kellas wali panèka andi' sèpat salamatus sadri. Salamet atè, atèna bersè, ta' irian. Sanaosa orèng panèka sukses, abâ' ta' iri, mala bhunga. Ca-kancana andi' nilai bhâghus, ca-kancana naè' kellas, ta' iri. Ca-kancana ghâmpang rejhekkèna. Ca-kancana panèka mon èkèrèm nya'-bânnya'. Abâ'na sakonè' ta' iri. Nèka salamatus sadri. Sèpat èpon orèng wali. Mala noro' senneng. Noro' senneng. Abâ'na menerima. Sanaosa ghun sakonè' pagghun narèma. Nèka sè biyasa ègembleng bân sè biyasa dilatih kaangghuy sabbhâr macem panèka, ghi panèka santrè neng è pondhuk. Nèka santrè panèka ampon la terlatih, èlatè kaangghuy atarakat, èlatè kaangghuy atapa, èlatè kaangghuy merrangè napso. Nèka ampon la latihan neng pondhuk-pondhuk pesantren. Dhâddhi, hidupnya biyasaèpon panèka bhâkal lebbi saè. Sabâb ampon la èlatè kalabân latihan tarakat, ampon èlatè, alatè tapa, alatè sabbhâr, alatè lebur bhâktè dâ' ka ajunanèpon Allah. Andi' sèpat salamatus sadri, atè sè bersè, atè sè salamet dâri hal-hal sè ta' diridhai sareng ajunanèpon Allah. Ta' nyimpen dendam, dendam kesumat. Walaupun orèng panèka èsakè'è orèng laèn, tapè tettep malar mandhâr ambu bhâi ta' nyakè'è ka engko' malolo. Malar mandhâr èpon dhuli sadar. Mala èdu'aaghi bhâghus. Malè orèng jârèya dhâddhi orèng sè ontong. Orèng dhâddhi ahli sowarghâ. Oleh syafaat Rasulillah. Èdu'aaghi sanèka, akhirnya orèng sè kenceng la nyala, ambu la nyala. Ta' kenceng nyarèyan kasala'anèpon orèng laèn. Dhâddhi fokusnya kaangghuy mabhâghus abâ' dhibi'. Ta' nyarè kasala'anna orèng. Ta' tajassus, ta' neliti-neliti kasala'anèpon orèng laèn. Fokus kaangghuy mabhâghus abâ'na dhibi'. Kemudian jhughân andi' sèpat sakhawatun nafsi. Sè parlo jhughân kita panèka maniru orèng-orèng sè ampon la taraddhu dâ' ka ajunanèpon Allah kalabân sèpat sakhawatun nafsi. Jiwa yang lapang, jiwa yang dermawan. Sè kenceng ri'-berri' ka rèng laèn, sè lambâ' ka rèng laèn, sè ta' pellit, sè ta' kikir, ta' kèkèn, ta' cerrè'. Kenceng abhânto orèng laèn. Aberri' tanpa diminta. Ta' osa sampè' èmènta, aparèng. Nèka dermawan nyamana. Mon kèng èpènta kassa'. Èngghi nèka kedermawananèpon panèka ta' tèngghi nyamana. Sabâb ghi' osa pènta. Mon ta' èpènta, ta' aberri'. Kèng mon èpènta, aberri'. Mon orèng kèkèn, orèng bherrikkèng, orèng cerrè', èpènta karana ta' aberri', ta'. Aghâbây alasan bhender. Kassa' kèkèn, cerrè', bherrikkèng, brukong. Orèng sè andi' sèfat sakhawatun nafsi, lambâ', dermawan, lapang, lèndhâ, lèndhâ, pèlak, abhânto kesulitan-kesulitanèpon orèng laèn. Ta' ngantos èpènta. Ta' cerrè' dâ' ka artana, bân jhughân ta' cerrè' Tèka orèng panèka ta' andi' arta, kadhâng cerrè' polana èlmona. Ta' kenceng ngajhâr mon ta' èghâji. Ta' kenceng ngajhâr. Ta' kenceng ngajhâr mon ta' èghâji, ta' kenceng ngajhâr mon ta' èongkos. Ta' kenceng ngajhâr mon ta' èri'-berri'. Nèka nyamana cerrè' dâ' ka èlmona. Sè ngajhâr panèka kodhu ri'-berri'in kadhâng. Mènta ghâji, mènta ongkos, mènta imbalan-imbalan jasa. Orèng sè sakhaw sè dermawan, sè ka'dimma sèfat panèka sèfatèpon walina Allah. Ikhlas è dâlem aparèng nèka. Ta' suka ngongkit-ngongkit dâ' ka bhânto'anna, dâ' ka sombhânganna. Ta' alako èkabhânta malolo. Ta' alako èkabhânta. Ta' osa èser-ser. Mon sir bagus, mon èser ta' bagus, dah. Pom-pom. Mon èser panèka artèna dibagi-bagikan. Kabhâr panèka marènta, èpalèbât media-media sosial. Nèka share nyamana. Mon sir laèn polè. Sir nèka malah sabhâligghâ, dirahasiakan. Sirrun nèka rahasia. Dhâddhi, manabi andi' kabhâghusân nèka, mon èkèra'an ta' aman dâri riya, lebbi bhâghus jhâ' share tapè disir. Ya, sir, sir nèka artèna dirahasiakan. Ta' osa la-kabâlâ ka rèng laèn. Kemudian kafful adza. Nèka jhughân bagian daripada sifat-sifat orèng sè èkakasè'è sareng ajunanèpon Allah. Nahan aganggu orèng laèn, nahan dâri nyakè'è orèng laèn. È dâlem bhânta atau è dâlem kalakowan. Dhâddhi, mon abhânta ta' kasar. Ajâgâ lèsan dâri ngèna rèng laèn. Ajâgâ lèsan dâri ca'-ngoca'è orèng laèn. Ta' ngèjhâk-ngèjhâk. Ta' nè'-ngènè'aghi, ta' menyepelekan orèng laèn. Walaupun è dâlem ghellâr sekalipun. Tèka ghellâr pun ta' sampè' nyakè'è. Ta' sampè' bâdâ èjhâkan-èjhâkan terhadap orèng laèn. Ta' ganggu dâ' ka tatangghâna, ajâgâ sikapèpon, ajâgâ sowara, ajâgâ parbuwatan kalakowanna abâ'. Jhâ' sampè' ngarogiyaghi dâ' ka orèng laèn. Badlun nada. Badlun nada panèka aberri' kabhâghusân ka orèng laèn. Nolongè orèng towa langkong-langkong, nolongè ghuru langkong-langkong, nèka nyamana badlun nada. Aberri' kabhâghusân ka orèng laèn, langkong-langkong dâ' ka orèng seppo bân dâ' ka ghuru. Aghâbây bhâghus dâ' ka ghuru, aghâbây bhâghus dâ' ka orèng seppo. Salebbina dâri panèka aghâbây bhâghus dâ' ka la-bhâlâ, dâ' ka tatangghâ, dâ' ka sasama ommat Islam. Aberri' dhâ'ârân dâ' ka orèng-orèng sè bhuto, dâ' ka orèng-orèng sè bhunga ketika èberri' dhâ'ârân. Abhânto ca-kanca-ca-kancana. Tanpa pamrih. Ta' rep-ngarep bâlessan dâri orèng laèn. Arè'-berri' bânnè kèng terro bâlessan. Mangko arè'-berri' ka dâssa' ko' pas èberri' andi', pas èbâlessi andi'. Ko' ghun aberri' nasè' ro, ko' pas èberri' entas ko'. Ko' pas èberri'in sandal, bah. Berri' kalambhi, bah. Mangko' terro aberri', berri' polè. Orèng nèka males ta' males, jhâ' bânnè karana bâlesna orèng. Jhâ' kèng lakar karana Allah. Ta' masalah. Pas polè, sèfatèpon orèng sè èkasè'è Allah Ta'ala panèka thalaqatul wajhi. Thalaqatul wajhi panèka wajahnya panèka ramah, berseri-seri, ajhir, mèsem sanèka dhing tatembhân orèng nèka. Ta' masènggreng, bhunten, ta' masènggreng. Dhâddhi, tatembhân orèng nèka mèsem. Ta' cemberut. Ta' mangkerso' alès. Langkong-langkong dâ' ka lakèna, dâ' ka binèna, dâ' ka rèng towana, dâ' ka ghuruna. Nèka kodhu thalaqatul wajhi bânnè. Jhâ' sampè' menampakkan, panèka teppa'an pegghel, ta' ridho dâ' ka parlakowanèpon ghuru, parlakowanèpon rèng seppo. Nyapa, mon tatemmo bân orèng laèn nèka nyapa kalabân sopan, nyapa kalabân sapa'an-sapa'an sè nyennengngin. Jhâ' makasar. Dhâddhi tasawuf panèka atè bersè dâri iri dengki bân sèpat-sèpat jhubâ' sè laèn, pas bhâghus è dâlem ngadhebbhi manossa, kenceng kaangghuy adi' berri', ta' kenceng nyakè'è orèng laèn, bân ramah ka orèng laèn. Tasawuf panèka akhlak dâ' ka Allah sekaligus jhughân akhlak dâ' ka sasama manossa. Kalabân cara matadâ' sèpat-sèpat sè jhubâ', sè koca' muhlikat. Muhlikat nèka artèna sèpat-sèpat sè macalaka'. Orèng sè andi' akhlak, orèng sè tasawuf, menghiasi abâ'na kalabân sèpat-sèpat sè bhâghus, sè koca' sèpat-sèpat munjiyat. Napa sèpat munjiyat panèka? Artèna sèpat sè bisa nyalamettaghi. Sèpat sè bisa nyalamettaghi. Sèpat munjiyat nèka nyamana. Sèpat sè muhlikat, sè macalaka', èngghi panèka akadhi sombong, arassa lebbi bhâghus, arassa lebbi penting ètèmbhâng bân rèng laèn, arassa lebbi molja ètèmbhâng bân rèng laèn, arassa lebbi kowasa ètèmbhâng bân orèng laèn. Arassa lebbi alèm ètèmbhâng bân rèng laèn. Dhâddhi, bu-ngambuwâghi èlmona, bu-ngambuwâghi katoronanna, bu-ngambuwâghi arta kekayaanna. Nèka rèng sombong. Iri, artèna ta' senneng ngabâssaghi orèng laèn panèka ngollè nè'mat dâri ajunanèpon Allah. Bahkan mengharapkan nè'mat sè bâdâ neng orèng laèn panèka dhuli èpaèlang bân Allah Ta'ala. Tèng la èlang ongghu nè'matèpon orèng laèn, nèka pas dulat-dulat. Muhlikat nèka sèpat sè nyalaka'aghi. Riya' jhughân tamaso' muhlikat. Riya' panèka artèna ibadah ghun terro pojhiyân dâri manossa. Ibadah bânnè karana ajunanèpon Allah. Nèka riya'. Sakènto jhughân tamaso' muhlikat, èngghi panèka kapegghellan tanpa kendali. Dhing la peggel langsung pas melampiaskan kapegghellanna. Mencaci maki orèng laèn, nyakè'è orèng laèn, kasar ka orèng laèn. Ketika emosi, nèka pas langsung bertindak. Kalabân tindakan-tindakan kasar nèka nyamana al-ghadab. Sè nyalaka'aghi, tamaso' muhlikat, rasa peggel sè ta' terkendali. Mon ghun peggel-peggel kèng terkendali, ta' pa-napa, orèng nyamana manossa kodhu andi' kapeggellan la kèra. Kèng terkendali. Artèpon ta' sampè' melampiaskan kapeggellanna kalabân cara sè ta' èridhai Allah. Tamaso' muhlikat èngghi panèka hubbud dunya. Lebur dâ' ka dhunnya. Mengorbankan agama demi kaangghuy ngaollè dhunnya. Mengorbankan agama demi kaangghuy ngaollè kedudukan. Pas muhlikat jhughân nèka panèka menggunjing, ghibah, rasanan bâ' jhubâ'na orèng laèn. Sedhengan sè èkoca' munjiyat, sèpat munjiyat panèka sèpat sè nyalamettaghi. Kan orèng tasawuf nèka at-takhalli bil muhlikat wa tahalli bil munjiyat. At-takhalli minal muhlikat. Ghi panèka nyeppèyaghi abâ' dâri sè nyalaka'aghi, wa tahalli bil munjiyat. Bân menghiasi diri kalabân sèpat-sèpat sè nyalamettaghi. Napa sèpat sè nyalamettaghi panèka? Antara laèn panèka ikhlas è dâlem beramal hanya karena ajunanèpon Allah. Kemudian yang kedua panèka tawadhu, rendah atè, ta' merasa lebih tèngghi ètèmbhâng bân orèng laèn, ta' arasa lebih molja ètèmbhâng bân orèng laèn, ta' arasa lebih penting ètèmbhâng bân orèng laèn. Pas sabbhâr. Parèngè ujian sareng ajunanèpon Allah tetep sabbhâr. Sabbhâr nèka bâdâ tello', sabbhâr è dâlem ngalakonè parèntana Allah, sabbhâr ajhâuwin laranganèpon Allah, sabbhâr ngadhebbhi ujian-ujian, musibah-musibah, bencana, malapetaka. Nèka sabbhâr, sabbhâr bâdâ tello'. Sabbhâr è dâlem ngalakonè parèntana Allah, èjâgâ-jâgâ. Ta' kala sengka. Sabbhâr dâri ngalakonè larangan-laranganèpon Allah. Ta' kala terro sè alako, èjâgâ-jâgâ ta' alako, bhunten. Padahal bâdâ kasempatan. Mangkèn nèka kasempatan kaangghuy alako jhubâ' nèka terbuka. Di era global panèka terbuka. Orèng nèka ghâmpang alako kabhâghusân, tapè jhughân ghâmpang alako kajhubâ'ân. Dâ' remma. Ngangghuy HP-na nèka, Bu. Kalabân HP panèka, orèng bisa menyombongkan diri. Orèng bisa kaangghuy mènta alem ka orèng laèn. Bisa ghi' matèngghi. Bâdâ pan-ponapan sakonè' nèka ta' sabbhâr, tan. Dhâddhi rèng ta' sabbhâr nèka ghâmpang mengeluh. Bâdâ napa sakonè', maso' ka HP-na, maso' ka Facebook, maso' ka WA-na. Ghâmpang mengeluh. Nèka karna ta' sabbhâr ka bâgiyân sè dâri ajunanèpon Allah. Mon abâ'na tokar bân rèng laèn, nèka ta' osa pas lèbât Facebook. Ta' osa bibir ka rèng laèn. Nèka polana ka ta' abâ' èca'-koca'èn orèng, èsakè'èn orèng, la bâgiyânna abâ' iyâ pasabbhâr. Tamaso' sabbhâr ta' mengeluh ka rèng laèn. Mon mengeluh ka Allah Ta'ala bhâi, po. Ya Allah, abdhina ma' èca'-koca'èn orèng, Ghustè. Abdhina ma' èsakè'èn kènta, Ghustè. Nyo'ona paambu orèng sè kenceng nyakè'èn abdhina kassa', Ghustè. Mon mau mengeluh, panèka mengeluh dâ' ka ajunanèpon Allah. Jhâ' mengeluh ka orèng laèn. Langkong-langkong mengeluh neng è Facebook. Neng è Facebook nèka kan bâdâ sè lebur, bâdâ sè ta' lebur. Èngghi mon sè maca nèka teppa' ka sè senneng, mon teppa' ka rèng sè bâji', erra bân, erra bân, dulat, dulat. Mandhâr terrossaghi nèko, wa. Jhâ' angghep orèng-orèng sè maos, sè maca neng Facebook panèka, atau neng media-media sosial lainnya, Panèka sè anggep kancana kakabbhi kassa'. Bâdâ orèng sè cè' ta' lebur. Dhâddhi, jhâ' atoro' oca'an Facebook malolo, kita harus terkendali, terkontrol. Napa sè èkabânta? Manfaat napa bhunten? Iyâ, mon can Facebook. Apa yang kau mau? Apa yang Anda pikirkan? Nèka can Facebook. Nah, tinggal Facebook kata nyenga' nèka toro'. Ta' osa pasanan sabâ' kakabbhi. Bâdâ hal-hal sè parlo è-Facebook-aghi, bâdâ sè ta' parlo è-Facebook-aghi. Bâdâ sè parlo ditampakkan, bâdâ sè parlo dirahasiakan. Nèka nyamana terkontrol. Ponapa kakabbhi sanèka kelluwan-kelluwan bhâi nèka jhâreng acerai bân lakèna. Oh, ngomong neng è Facebook. Oh, rada èkendhâ'i bân anu jârèya, bân lakèna. Palèng jârèya. Coba keluar amit malolo palèng jârèya la. La, la bâdâ iyâ bân lakèna. Anèka kan nimbulaghi sangkaan-sangkaan jhubâ'. Karana cè' sè bâdâ neng Facebook nèka bhârâng sè jhubâ', cè' ngoca'in lakè. Ngoca'in lakèna, bhâkal lakèna, sè èkoca'in. Akhèrra nèka menimbulkan suudzon dâ' ka lakèna, suudzon jhughân dâ' ka orèng sè a-Facebookan panèka. Palèng jârèya la, anu la, la selingkuh palèng jârèya. Mon ta' selingkuh apa kèya? Yâ, jhâ' bân orèng nèka. Dhâddhi abâ'na panèka dhusa polana jhât la karang nge-share ghânèka. Nomer duwâ', dhusa kalabân sabâb dhusana orèng, sabâb orèng laèn nèka èpadhusa kalabân abâ'. Rèng abâ' ca-ngoca'èn orèng, èbâca bân rèng laèn. Akhèr orèng sè maca panèka noro' aghibah jhughân, pas noro' suudzon jhughân, nèka kadhâng-kadhâng sampè' nge-share-nge-share polè, majhubâ' sangkaan polè ka rèng laèn polè, ka rèng laèn polè. Sèngghâ kajhubâ'ân-kajhubâ'ânna panèka nèka terros berkembang. Nèka berefek, efek domino. Di marèn nèka anu polè, marèn nèka bâdâ polè, marèn nèka bâdâ polè. Dhâddhi jhâ' mengeluh neng è Facebook. Jhâ' ro'-noro'aghi orèng, jhâ' noro'aghi kapra. Kita panèka kan andi' sandaran èlmo. Mètorot èlmona bhâghus napa bhunten kan onèng. Kemudian syukur nèka tamaso' munjiyat. Orèng-orèng ahli tasawuf, orèng-orèng sè berakhlak, panèka at-tahalli bil munjiyat, menghiasi diri kalabân sèpat sè nyalamettaghi, termasuk di antaranya panèka syukur, ngakonè jhâ' nè'mat panèka dhâri ajunanèpon Allah, akonè kalabân atèna. Pas ghuna'aghi kaangghuy kabhâghusân kalabân anggota bhâdhânna. Nèka nyamana syukur. Asokkor dâ' ka ajunanèpon Allah. Dhâddhi neng Facebook, nèka mon kèng lakaran napa nyamana èngghi nyabâ'â status bân samacemma. Nèka niyat kèng karana nyokkorèn, bânnè kèng karana riya'. Niyat nyokkorèn. Malè orèng jhughân bisa noro' nyokkorèn kèya. Di, napa nyamana, di kenè'matan, niyat nyokkorèn. Tapè jhughân parlo dipertimbangkan polè. Napa nèka ra-kèra bhâkal bânnya' sè iri, mon sakèra'an bânnya' sè iri, ampon. Mon bâdâ sè iri, ra-kèra ampon. Ta' osa share. Dhâddhi, tèka at-tahadduts bin ni'mah panèka tapè sè bisa terbatas, namong dâ' ka orèng-orèng tertentu, orèng-orèng sè ta' dhâddhi sabâb maksiat. Mon neng Facebook nèka rawan. Andi' kenè'matan, sabâ' neng Facebook nèka rawan. Pertama, rawan riya'. Nomor dua, rawan Orèng laèn iri. Nèser ka orèng laèn sè iri. Ya, sè palang ghi' sè iri. Tapè kan nèser. Pas jujur nèka tamaso' munjiyat sè nyalamettaghi, sèpat sè nyalamettaghi. Jujur è dhâlem bhântana. Walaupun è dhâlem kabâdâ'ân sulit sekalipun, tetap jujur. Walaupun è dhâlem kabâdâ'ân napa nyamana abâ' nèka seakan-akan ta' ngontongaghi mon ta' lècèk, tetep ta' lècèk. Dinah tèka ta' ngontongaghi. Pas polè al-afu, pemaaf. Kenceng memaafkan kesalahan-kesalahan orèng laèn. Orèng laèn nèka nyakè'è, memaafkan. Pas as-sakha, dermawan, kenceng abhânto, aberri' dâ' orèng laèn. Contoh sederhana, dalam kehidupan sehari-hari, orèng nèka ketika èngèna bân orèng laèn nèka nahan abâ', bahkan bisa sampè' aberri' kabhâghusân, "Oma ta' tao jhâ' orèng nèka aghibâ, jhâ' orèng apa nèka bâji'. Oma ta' tao sanèka, la pas ri'-berri'in nèka." Kaangghuy nambhâi orèng laèn. Kaangghuy anasèhat dâ' ka orèng laèn kalabân tèngka. Pas kenceng aberri' ka orèng laèn, walaupun è dhâlem kabâdâ'ân ta' lebbi dâri kabhutowanna abâ'. Ngakonè kasala'anna abâ'. Ngakonè sala, walaupun abâ' nèka ta' sala. Nolongin orèng laèn tanpa orèng laèn panèka, tanpa berharap, napa nyamana, bâlessan dâri orèng laèn. Ajâgâ lèsan dâri nyakè'è orèng laèn. Nèka sèpat-sèpatèpon orèng-orèng sè èkasè'è sareng ajunanèpon Allah, mal mandhâr saos èparèng manfaat, mal mandhâr kita bisa nèro dâ' ka orèng-orèng sè ampon la ontong neng è dhunnya akhèrat. Mal mandhâr bisa terpengaruh kita neng dâ' ka kabhâghusân-kabhâghusânèpon orèng laèn, bân ta' terpengaruh dâ' ka kacobâ'ân-kacobâ'ânèpon orèng laèn. Bân mal mandhâr kita panèka mal mandhâr dhâddhiyâ orèng sè bisa mempengaruhi bhâghus ka orèng laèn, bân ta' mempengaruhi jhubâ' ka orèng laèn. Mal mandhâr abâ' panèka bisa manfaat ka orèng laèn, bân amodarattaghi ka orèng laèn. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah al-qaimi bi huquqillah ma daqat illa farajaha. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma jbur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad. Jazallahu anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh. Allahumma taqabbal minna ma amilna min as-salat fi hadzal majlis hadhihi as-sa'ah wasilatan wa bahajatan wasilah wa rahmatan nazilah wa barakatan syamilah wa maghfiratan daimatan ila yaumil qiyamah. إلى حضرة رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وأزواجه وذريته وأهل بيته والتابعين وتابع التابعين. جميع الأنبياء والمرسلين والأولياء والمقربين والأئمة الأربعة المجتهدين وساداتنا الصوفية المحققين والمفسرين والمحدثين المؤصلين المناطقة والفقهاء والنحاة والبلغاء القراء والمؤلفين للكتب الشرعية أينما كانوا والمربين المعاهد الإسلامية وأساتذتنا وأساتذة أساتذتنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. واجعلها فداء له من النار، وعتقا له من النار، وفكاكا له من النار، وحجابا له من النار، وسترا له من النار، وفوزا له بدخول الجنة. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم، أكرم نزلهم ووسع مدخلهم، واغسلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم. اللهم اجعل قبورهم رياض الجنة. ولا تجعلها حفر النيران. اللهم أنزل في قبورهم نورا ورحمة ومغفرة دائمة إلى يوم القيامة. اللهم اجعلهم في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية. وقيل لهم يا أيتها النفس المطمئنة. ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. اللهم أدخل عليهم روحا منك وسلاما منا. واحشرنا في زمرة من قال لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم رب الأرواح الباقية والأجساد البالية والعظام النخرة والشعور المتمزقة التي خرجت من الدنيا وهي بك مؤمنة. اللهم يا الله، اللهم بحقهم وبركاتهم وارزقنا كمال العفو والعافية وجميل الستر والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم اجعلنا من الشاكرين الذاكرين. اللهم ارزقنا في محبته علما نافعا ورزقا واسعا وولدا صالحا وحفظا كاملا ودراية شاملة وطبعا صفيا وفهما ذكيا وعربا مرضيا وعملا متقبلا وشفاء من كل مرض وداء وكسبا رضيا وذرية طيبة وذرية مباركة وحسن سيرة وصفاء سريرة. اللهم ارزقنا النشاط والهمة والاجتهاد في العلوم النافعة والعمل بها مع الإخلاص والقبول التام وطول العمر والذرية الصالحة المباركة. اللهم اجعلنا وأولادنا وذرياتنا وتلامذتنا وأحبابنا ومن أوصانا بالدعاء من أكمل عباده الصالحين، وارزقنا ما رزقهم يكون لنا كما كان لهم. اللهم هب لنا أموالا واسعة نعز بها الدين، وجاها يكف بها الظلم والظالمين، واقذف في قلوبنا رجاه، واقطع رجانا عمن سواه. برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. آمين، آمين، آمين. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. آمين، آمين يا رب العالمين.